Аллагьас гьаб нилъер мажлисги къабул гьабеги, азар-азар квешал мажлисал чурулеб, лъикӀаб баракатаб мажлислъунги гьабеги. Цинги Аллагьасде хасаб гьари буго гьаб мажлис гьабун Дагъистаналда рагъ, кьал, питна, балагь, гьеб жоялдаса Дагъистанги цӀунайгийил. Цинги тӀаде рахӀматалги чвахайгийил Дагъистаналде, гьеб чвахиялъе сабаблъун гьаб мажлисги ккезе гьабегийил абун. Цинги гьанже гьаб Рамазан моцӀги тӀаде бачӀунеб бугелъул, дида кколеб буго нилъер дугӀа Аллагьас жакъа къабул гьабилил. Цинги гӀемерал чагӀи данделъунги ругелъул, лъикӀа-лъикӀал чагӀи гъорлъги рукӀунелъул. Аллагьас хасго Дагъистан балагьал, питнаби, рагъ, кьалалдаса нилъер Дагъистан цӀунайги. ТӀоцебесеб иргалда дие бокьун буго цинги тӀолго бусурбабазда, хасго дилимазул жамагӀат.